Sen onun dediğine uymazsan akabinde Ben konuşmak istemiyorum. Ben ölmekten korkmuyorum, anladın mı? Şimdi öldürebilirsin. ben adam öldürürüm. Yok, öldürebilirsin Ben diyorum. vicdanlı bir adamım. Ben korkmuyorum. Benim karakterime yakışmaz. Ben haksız yere Benim öldürmek istiyorum. karakterime Ben yakışmaz. haksız yere öldürmek istiyorum. Benim karakterime Yok, ben yakışmaz. haksız yere öldürmek istiyorum. Ben o karaktersiz bir insan değilim. Bak konuşmak istemiyorum, bak lütfen. Konuşmak istemiyorum lütfen. Rahatsız etme lütfen. Üçüncü uyarıyı yapmayacağım. Bak ben şimdi ölmek istiyorum ya. Haksız yere öldürün beni. أشهد أن لا إله إلا الله